tarde en que tú eres, hay tarde en que tú eres otro casa que se la dio su suerte. Parararararara. Hay tarde en que tú eres, hay tarde en que tú eres otro casa que se la dio su suerte. Mi proceso creativo en pandemia, bueno, te diría que pasó por múltiples etapas. Al principio yo creo que junto con la incertidumbre de todo lo que estaba pasando, tuve un poco de bajón, de miedo de qué va a pasar, que no habían actividades, que bueno, por supuesto el arte y la cultura fueron una de las áreas más golpeadas de este periodo. Pero con el tiempo creo que me encontré con esos sentimientos, un poco me encontré con esa energía que estaba pasando en mí, que estaba pasando en el mundo, con estos miedos, esta inseguridad y también con la necesidad de encontrarme con mi gente, con mi familia, y eso me llevó principalmente a componer. Yo creo que la composición fue como mi gran amigo y mi gran aliado durante este proceso, y gracias a eso logré sacar canciones como Tiempo para Recomenzar, que habla un poco de la pandemia y de la necesidad de encontrarse con tus seres queridos, que fue una canción que de hecho le escribí a mis papás. Y después, bueno, vinieron los que fueron los primeros indicios de mi primer disco, o sea, de mi segundo disco, el que viene ahora, que también tienen otra sonoridad, tienen una sencillez y una profundidad en las letras que creo que vino de este proceso creativo que tuvo que ver con la introspección, que yo creo que eso me dio este proceso. Bueno, a pesar de todo, este ha sido un año bastante interesante en lo que tiene que ver con los procesos. Además de empezar a trabajar en mi segundo disco, tuve la posibilidad también de hacer obras de teatro online y empezar a reinventarse dentro de esta nueva realidad. Y eso me llevó a tener tremendas oportunidades. Una de esas fue poder irme a hacer un camp de composición a Estados Unidos, donde tuve la posibilidad de trabajar con múltiples artistas, algunos de ellos de hecho ganadores de Grammy como compositores. Pude componer canciones junto a Hugo Mancia, Natalino, Consuelo Schuster, Douglas, que son el grupo Los Chilenos. También estuve con Osmani García, estuve componiendo con Nicolás Tovar, ganador de Grammy, con Alfredo Mateus, también ganador de Grammy. Entonces eso ha sido algo tremendamente importante que me trajo el 2020, pese a todos los peros, que fue una gran oportunidad de, yo creo que este 2021, empezar con nuevos proyectos y con música que viene de una nueva transformación muy personal y de un trabajo en equipo importante. De hecho, ya estoy a puertas de sacar mi próximo single, que sería el tercero de este segundo disco, que se llama, ojo, esto es un anticipo, así que tiene bastante suerte, se llama Te Dejo en Libertad y va a estar disponible yo creo que cerca de un mes más para que lo puedan escuchar en todas las plataformas digitales. Es una onda muy de lo que estamos haciendo con este nuevo disco, que es un pop medio folk, con letras bien profundas y bien cotidianas, que es como me gusta hablar a mí. A veces pienso en lo que hubiese sucedido, no lo sé, y me pregunto qué tal si hubiese sabido, quizás sería igual. Tal vez habría huido lejos del destino o al revés. Te habría buscado siendo dos desconocidos que al mirar
habrían encontrado todo. Todo lo vivido fue lo exacto que tenía que pasar para encontrarme